dunia. Semoga Allah Subhanahu wa Taala menjadikan kuburnya menjadi raudatun min riyadil jannah. Dan kita hadiahkan juga kepada jamaah pengajian Rebo yang telah oleh kita. على هذه النية وعلى كل صالح. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن نصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البلاد بروحهما إلى يوم الدين، أن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. Dan mic ni tak, tekan mic ni tarik. Tetap ulun teh. 4, 6, 7. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا بهائم رتع وشيوخ ركع وأطفال رضع لصب عليكم العذاب صبا. صدق الله وصدق رسوله. أما بعد. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan kita mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah. Mudah-mudahan rasa syukur kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, salawat beserta salam mari tiang pelungguh ucapkan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan banyak atau lueq-lueq tiang pelungguh baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dengan harapan tentu mudah-mudahan berkat salawat itu tiang pelungguh bisa meraih syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di akhirat. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sen ojok tiang pelungguh, ojok para sahabat. Ndeq mame sare, ndaq lupaq tamatan Quran dengan membaca Qul Huwallah tiga kali. Ndaq lupaq untuk menggapai syafaatku nanti pada hari kiamat, yaitu dengan membaca salawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndaq lupaq endah adeq mauq pahale haji, yaitu dengan mengamalkan zikir subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ya, pesen Nabi seno. Adeq mauq bae saq telu, sendeq mat mensare, wilang malem. Tentu kalau bisa ditambah dengan Ayatul Kursi. Ya, Ayat Kursi ditambah dengan Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas untuk menolak daripada sihir, untuk menolak setan, iblis yang mau menggoda kita. Karena iblis maupun setan niki adalah hamba Allah saq ndeq nini jerih-jerih, ndeq nini putus asa. Berembe care pokok tiang pelungguh niki nurut ojok nie. Ndeq sekedar nurut, ndeq sembahyang doang. Ndaq teparan iblis niki, oh, di mena ndeq sembahyang doang. Oh, ibu te nurut juk iblis dengan seno misal. Dengan saq teparan nurut juk setan godaan iblis, ndeq dengan saq ndeq puase doang. Kadang-kadang care iblis niki, ndeq bau gode dengan ndeq sembahyang puase. Aten sin gode. Berembe tan gode aten. Berembe tan sembahyang, belum ndeq mele tebalaq. Puase, belum ndeq mele tebalaq. Bisikkan dalam hatinya oleh iblis itu. Rasa suuzon, rasa buruk sangka kepada Allah. Intan tajah terus iblis. Rajin puase, rajin sembahyang, aneh ruen rezeki mesti. Enggak, dan tegawe sinene. Masih juaq sembahyang, sembahyang di mini sugih. Aneh, serius dan tegawe sinene. Imam rajin sembahyang, masih ruen sakit dini selah. Ni. Aneh. Iya, ni. Dengan bedoe mobil, bedoe motor, side ndeqman bedoe apa-apa. Macam cara iblis. Gimana caranya supaya kita berburuk sangka kepada Allah? Maka salah sopoq care begawean seher seno adalah, lamun ucapan seher no iblis setan ye jari perantara setan seno. Ye jauq seher seno iblis setan ye jauq dong. Ya. Lamun kan di dalam pikiran dengan seno girang suuzon juk Allah. Berpikir berburuk sangka kepada Allah, iya sin tiup si iblis melalui sihir. Semakin kita berburuk sangka kepada Allah, nauzubillah, semakin mudah sihir itu masuk melalui perantara iblis. Ya. Maka berbaik sangkalah kepada Allah, husnuzon kepada Allah dengan setiap takdir yang kita dapatkan, dengan setiap takdir yang kita alami. Ya. Mun rede husnuzon kepada Allah, ye sin solah angen, solah pikiran, hingga seher atau apa namanya itu susah untuk mengelabui atau menjadikan kita menjadi sasaran daripada seher itu. Nggih. Maka zikir-zikir niki sebenarnya tidak hanya berfungsi untuk membuat tiang pelungguh bahagia nanti di akhirat. Di dunia juga zikir niki sangat berfungsi untuk membuat tiang pelungguh bahagia. Zikir-zikir tajah niki. Di akhirat doang, kan sebagai akhirat doang. Dunia leman berita bahagia siq zikir niki, siq bacaan Quran niki. Di akhirat doang. Kan dia situ nah, tiang pelungguh, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Neneq kaji ini tunas. Jarian gamaq adeq mauq dunia seneng solah pendait. Fil akhirati hasanah, lebih-lebih di akhirat itu solah pendait bahagia. Wa qina azabannar, jauhkanlah kami dari api neraka. Itu nas niki. Zikir wirid niki tugasnya tidak hanya untuk kebahagiaan kita di akhirat, tapi juga untuk kebahagiaan dunia. Dunia bahagia nas zikir wirid niki. Coba ya, bae. Nggih. Mun zikir tenang ati ndeq ndeq. Nah, ati. Apalagi ndeq taon arti. Side tenang ati. Nimit kene alhamdulillah. Oh, side doang ya Allah berhak dipuji. Side doang leman nikmat ya Allah. Oh, nente mikir kan. Salah pikiran. Nimit kene inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neneq kaji. Selapuq leq dunia sine termasuk kaji datang dari engkau dan akan kembali kepada engkau. Selapuq tene neneq ipin. Solah angen, tenang pikiran. Mun araq pendait penyakit. Ya, Mudah-mudahan tejauq laguq kan ande pun dengan tedadi penyakit. Aneh beri takdiran siq Allah. Terima. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tebiriktan. Astagfirullahalazim. Sang iye jage lantaran tehapus dose, kejage penyakit seni. Solah angen, solah pikiran atin, kan? Mesang jarin musibah seni. Nggih. Nah, hingga dalam sembahyang, dalam sembahyang niki kan isin wirid doang, zikir. Nggih. Wirid doang isin zikir. Apa? Sembahyang niki zikir, wirid, isin sembahyang. Sehingga lamun te renungkan arti-arti salat itu luar biasa faedahnya, manfaatnya. Sehingga lamun bau tiang pelungguh berusaha untuk khusyuk di dalam salat. Walaupun khusyuk niki ndeq jari rukun. Ndeq rukun sembahyang khusyuk niki. Andeq ndeq khusyuk leman awal sampai akhir, laguq kenaq dan tegawe ibadah sembahyang seno, tetep sah sembahyang. Nggih. Pokokne kenaq rukun, syarat. Lain andin haram kaduna kere, ono maling kere. Saya ke penjualan dengan sin bait, pun jauh juk masjid, iye sin sembahyang. Nggih. Mon maling. Lekung mon maling. Bedose ne maling. Laguq andin sembahyang isiq lekung samun maling, kiring samun maling, insyaallah tetep sah sembahyang. Laguq sah mungkin laguq iye sebab ndeq teterima sembahyang seno gara-gara sembahyang isiq saq haram. Masalah sah, sah, laguq belum tentu terima. Nggih. Ndeq selapuq sah, sah teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, masalah. Andin dengan lalo haji, isiq kepeng haram. Sah nate ndeq, Bapaq, ni beketuan. Namun kenaq rukun, kenaq syarat gawe ibadah haji. Sah timan kadu kepeng haram. Laguq masalah terima ndeq jaq urusan nomor satu, nomor yang lain itu. Kemungkinan tidak diterima karena dia berasal dari uang yang haram. Ande leman kepeng mako, terima Bapak, insya Allah terima. Alhamdulillah, halal mako senang. Kemben karena hukum ngerokok itu ndak satu. Araq waktu dengan hukum ngerokok niki haram. Mbe lamun haram, gara-gara ngerokok sine mati. Haram. Araq waktu makruh, ndeq kembe-kembe ngerokok, makruh. Ada waktunya malah dianjurkan ngerokok, mun tesuruq siq dokter. Ada penyakit yang disuruh ngerokok oleh dokter. Nah, itu bisa sunnah ini. Sebut dalam kitab nih, ini sekeq hukum rokok. Jadi orang yang dapat rezeki dari tembakau, insya Allah halal. Kalau dia dipakai untuk berhaji, halal juga. Insya Allah, kalau melaksanakan haji dengan cara yang baik, meninggalkan yang buruk selama haji, insya Allah dapat haji yang mabrur. Karena dari rezeki yang halal. Nah, itu. Ya. Jadi sembahyang pakaian haram sah, tapi belum tentu diterima karena dari yang haram. Nah, rukun salat itu sudah jelas. Nah, dalam rukun salat itu tidak ada yang namanya khusyuk. Kalau tadi khusyuk sembahyang tetap sah. Laguq lamun khusyuk itu lebih bagus. Lebih ba, ibu tetu-tetu sembahyang idap, lamun te khusyuk. Lamun te khusyuk sembahyang, leman takbir ndeq wah inget Allah sampai salam. Hampa idap sembahyang. Mari idap ndeq wah sembahyang. Angkaq lamun te ndeq tao khusyuk selama sembahyang, mane-mane sekali waktu nyangket bace Fatihah jage taoq inget Allah, nyangket rukuk jage taoq inget Allah, nyangket sujud jage taoq inget Allah. Ndaq sandeq sama sekali. Ndaq leman baruq takbir sampai salam. Pengamparan doang linangen. Ndeq. Asal leman takbir sampai salam, enggak lina kan. Ya selalu no wong ekek. Maraq tiang gitu linangan. Okno wong senen. Ah, lagu solah ruan mangkin. Solah ruan mangkin deh. Nah, itu. Mana-mana sebagian sembahyang taoq teinget Allah, ndeq sama sekali. Walaupun sendiri rukun searan khusus. Nggih. Taoq penentang kira-kira mana-mana sekali dua teinget Allah. Insya Allah. Lagi ndeq taoq mana sembahyang. Lamun tao khusyuk sembahyang, nah, ie jari oat. Oat. Ndeq mauq pahale doang, oat. Oh, oat. Lamun khusyuk, mbe buktin sembahyang khusyuk nike oat. Allah. Pokok tao khusyuk. Buat pikiran makna-makna sembahyang niki. Khusyuk inget Allah. Bukti sederhana dah. Lupaq te masalah. Andin araq utang nu lupaq te julu. Ndeq pikir malu, tenang, ini apa. Laguq tao lupaq selanjutne. Mana-mana sembahyang, tak lupaq. Andin araq masalah bikin dengan araq musibah wadai, khusyuk. Tenang pikir. Jadi, wah, tangan pikiran. Deh. Kembeq soal tiang pelungguh niki. Napi siq susah mikir? Pertama, siq susah mikir seno. Pertama, sin berat pikiran seno. Masa yang telah lalu. Saq wah liwat, girang tepikiran. Saq wah liwat, mbe saq wah liwat misal. Ya Allah, nyesel ke ndeq mene piran, nyesel ke ndeq mene piran. Angkaq ke ndeq mene lain tak klasik, ke ndeq mene kenjarian. Mikir, ndeq tenang ngiring pikiran, kan? Yang pertama. Yang kedua, isiq te susah mikir masa yang akan datang. Berembe lemaq mungkin bilin kanak-kanak ni bayi kene hai sai be mangan ni. Lemaq mungkin mene lemaq berembe, jadi andin mene lemaq berembe, lemaq mene jari. Oh, terus lunten. Isiq ndeq tenang pikiran. Hingge lamun khusyuk memikirkan apa yang kita alami, apa yang ada di depan mata kita, apa saq gaweq leq julu tenu isiq pikiran solah. Nggih. Ni saq ndeq tuah saq wah liwat siq pikiran, saq ndeq men terjadi siq pikiran leman mangkin. Berat jari. Nggih. Nah, itu. Walaupun ndeq saq ndeq pikiran sama sekali, perlu pikiran masa yang lalu untuk jadi pelajaran, masa yang akan datang untuk kita persiapkan. Laguq ndaq ie jari beban pikiran. Nggih. Maka searan dengan tahanus, searan dengan berzikir, tape lamun bahasa Sasak kan adalah orang yang bisa memikirkan apa yang di depannya. Apa sesing gaweq mangkin ie wah linangan. Syukuri terus. Maraq misal sembahyang, kan sembahyang, sembahyang, lain angen, nggih. Niki manik ulama ni. La tanzur ilal madi. Jangan melihat ke masa yang telah lewat. Fahunakal madi yu'limuka. Karena masa yang lalu itu bisa menyakiti hatimu. Ie sin, kurang angen. La tanzur ilal mustaqbali. Jangan terlalu memikirkan juga masa yang akan datang. Fahunaka mustaqbalun yuqliquka. Karena di sana ada masa depan yang bisa membuatmu khawatir dan takut. Bal unzur ilal a'la. Akan tetapi lihatlah ke atas, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahunaka rabbun yus'iduka. Karena di sana ada Tuhan yang akan membantumu. Ada Tuhan yang akan membahagiakanmu. Ndaq sedih isiq saq wah terjadi. Ndaq takut isiq saq lemaq saq piran jage tone dateng. Laguq tetep inget juk Allah. Allah siap membantu kita. Allah siap, apa, membahagiakan kita. Nah, itu. Nggih? Paham niki? Nah, itu. Paham? Mudahan tepaham. Ya, itu. وقد ورد أن الرزق يقسم بعد صلاة الصبح. Ndeq khawatir lalo tentang rezeki endah. Laguq tetep pete nunas ojok Allah. Ya. Bahwasanya rezeki itu يقسم بعد صلاة الصبح. Rezeki itu dibagi setelah salat subuh. Nah, setelah sembahyang subuh, tentu bagi rezeki itu. Angkaq ndaq mesare lamun kas sembahyang subuh. Kurang bagus. Nah, saya nyangke tebagi rezeki, tedem gawe. Kurang bagus mesare setelah subuh. Tedem tuh ini bebek. Ya, artinya dia nggak dapat barokah. Ya, mungkin saat itu turun. Nih, laguq tedem sama ndak ya kembe ya kan. Nah, ini liwat malaikat, itu nih mau nih, ini keren. Bisa. Nih. وأن الأعمال ترفع آخر النهار. Dan amal perbuatan manusia diangkat di akhir siang. فمن كان حينئذ في طاعة. Barang siapa yang di waktu itu dalam ketaatan, بورك في رزقه وعمله, maka diberkahi pada rezeki dan amal perbuatannya. Lamun ndeq girang mesare setelah subuh, terus rajin sembahyang zohor niki waktu siang, akhir nahar, maka kalau dia bisa berbuat baik pada waktu-waktu itu, maka dia mendapatkan keberkahan pada rezeki dan perbuatannya. Oke. Nah, niki. Apalagi mangkin bulan Syaban. Bulan Syaban niki, ye taoqne teangkat amal perbuatan, termasuk itu laporan amal perbuatan. Nah, tiang pelungguh niki macem-macem dan laporan amal perbuatan isiq malaikat jok Allah Subhanahu wa Taala. Araq laporan harian. Amal perbuatan harian telapor. Mbe, malaikat niki araq due betugas. Araq malaikat betugas malem, araq betugas siang. Saq betugas malem betugas laporan amal perbuatan pelungguh saq kenjelo. Malaikat saq betugas kenjelo, ie betugas laporan pegawean malem pelungguh. Piran dan betukah? Tugas, waktu, sip. Waktu magrib beke subuh. Dimin magrib, taek malaikat saq jagaq amal perbuatan pelungguh kenjelo. Entun saq kemalem. Dimin subuh, taek saq bejage kemalem. Entun saq bejage kenjelo malaikat. Jagaq ruen perbuatan amal pelungguh dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingge limin taek malaikat saq bejagaq kenjelo, magrib, ketuan Allah Subhanahu wa Taala. Eh, malaikat, nyangken kembe panjak ke baruq nyangken sabilin deno? Oh, wah, sembahyang asar baruq rajin. Terus milu kan sembahyang berjamaah magrib baruq nyangken sabilin deno. Oh, bagus. Berarti bagus panjak. Orang-orang hebat, orang soleh, soleha dilaporkan oleh malaikat amal perbuatan pelungguh. Lamun solah pegawean. Lamun lengi pegawean leq sore seno. Berembe jangkem sabilin panjak ke baruq malaikat. La ilaha illallah. Lima sembahyang asar baruq uleq ngiring. Aku berembe pas sembahyang magrib, due-due jadi ndeq mauq soal telat. Magrib pun engkah. Ndeqman uleq jok Lombok Timur, Lombok Tengah, lilo ngiring. Due-due jadi ndeq mauq sembahyang magrib. Nah, telapor Allah Subhanahu wa Taala. Rembe panjak ke sabilin baruq no. Lah, baruq no leq ume. Ndeqne sembahyang asar ruen, due-due ndeqne sembahyang asar. Masih remong. Baru nolek nowong. Sampai panjang sampai leno. Baru nolek gotong royong ke masjid. Laguq ndeq sembahyang asar ruen jauh ni. Mule gotong royong doang sampai magrib pun nolek. Mohon maaf. Araq sindir, araq mau cerite tiang. Araq dengan rajin lalo gotong royong juk masjid. Lah, aku magrib dah ngolek, dia nak sembahyang zuhur, dia sembahyang asar. Araq dengan tutur kena menonton bapak mana. Ya Allah, rajin beramal di masjid. Aku sampai magrib dah menonton. Dia sembahyang asar ni. Orang bi hukum neno. Nah, ya, mun ndeq sembahyang bedose, pahalen sama mau apa lalu beramal di masjid ya insya Allah mau pahalen. Sembahyang dia mau lalu pahale gotong royong ya mau insya Allah. Lain pahale, lain hubungan, nggih. Laguq seharus kan sembahyang nomor sekeq, gotong royong nomor due. Kembeq lamun gotong royong sunnah, sembahyang saq wajib. Pade misal maraq dengan saq rajin tahajud laguq sembahyang subuh ndeq. Nah, itu. Deh. Salah, termasuk salah. Laguq aran mau pahale, pahale gotong royong mau, laguq dose sembahyang mau, ndeq sembahyang. Laguq beleqan dose saq ndeq sembahyang, miki pahale lalu beramal. Nah, itu. Kalah laguq lamun jariah jaq ndeq tao ninin beleq, lamun amal jariah jaq kan mengalir terus. Nah, niki. Nah, malaikat saq betugas, ape aran, kemalem, entun eleq kelemaq subuh. Saq betugas, ape aran? Lamun saq betugas kenjelo, entun leq subuh. Saq betugas malem taek leq tegetuan malik ni. Berembe dait paling kem sabilin panjang ke baru tu. Oh, nyangke sembahyang berjamaah subuh. Bagus. Ni jaq berembe? Berembe tampilin ni baru? Leman tuis masih tetem. Jam 7 masih tetem. Ah, mbe tanda. Tumben leman tuis. Wah, begelandang maku, we bian kelepang. Nah, itu. Dilaporkan itu laporan harian. Alaq laporan mingguan. Mbe laporan mingguan, waktu Senin beki Kemis. Nyebut sunnah puase bilang jelo Kemis, jelo Senin. Itu adalah laporan amal perbuatan. Ya. Sehingga disebut dalam hadis, bahkan hari Senin Kemis niki ie taoqan ampunan dose dengan beriman Islam. Illa ma kana baina wa baina akhihi syahna. Laguq araq dengan Islam ndeq ampunan dose. Mbe dengan saq bermusuhan pade Islam. Utruku hazaini hatta yastaliha. Lamun saq due besiaq tie pade Islam, ndeq jaq tedoa leq julu. Ndaq man ampunan dose, tedoa leq patuh lemaq but ampunan dose. Lamun sampai mate ndeq patuh, sampai mate ndeq tawang dose jari, nauzubillah. Bahaye. Angkaq ndaq jauq dendam sampai mate. Ndaq kene pokokne sampai putih tolang, kedike ampun amun. Ndaq jauq dendam sampai mate. Ndaq jauq iri hati dengki sampai mate. Sampai toaq, sampai mate. Ndaq. Araq ulama no dalam kitab sebut. Dengan saq leq ate no araq iri hati, dengki, telo ate, dendam. Itu seperti orang yang makan racun, tapi dia berharap orang lain yang mati. Orang yang dalam hatinya ada iri hati, dengki, dendam, apa-apa aran penyakit hati, meriq jok batur, dan lain sebagainya. Itu seperti orang yang minum racun, tapi dia berharap orang lain yang mati, katanya. Kemben. Yang tebeng apaan? Oh, iya, yang laporan. Berembe jangkem saq bilin pajak ibi anu, ndeq nebeng semame. Lanten, nah. Oh, ndeq bani ndeq beng semame malem Senin, bagi malem Kemis, meno laporan siq malaikat. Anu wah bahasene Bapak. Girang saq curhat deh julun dengan lueq. Nah, jari itu ya, bejoraq Bapak. Nah, itu tiap minggu ada laporan mingguan. Ada laporan bulanan, mangkin leq bulan Sya'ban. Ie taoqn laporan amal perbuatan. Deh, siq malaikat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Sya'ban. Ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rajin lalo saq aran puase ibadah leq bulan Sya'ban. Rajin ibadah. Rajin puase dah Nabi. Deh. Puase sunah. Rajin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali puase sunah seno ndeq kanggo liwat tanggal 15 bulan Sya'ban. Kecuali orang yang sudah biasa puasa Senin Kemis kanggo. Dengan saq wah biase puase Nabi Daud, nalang sejelo puase kanggo. Kebiasaannya begitu. Atau dengan saq wah puase beturut-turut. Ndeq kanggo petoq laguq. Oke. Puase kadaq kanggo masih. Leman mangkin, leman tengadaq, lamun masih araq utang puase, ndaq sampai liwat, sampai tame puase malik, lemaq bayah de pidyah lemaq. Semut. Ya. Sekiloan lah saq aran semut teno, sekeq puase. Misal mangkin araq dengan ndeq wah kadaq puase. Sampai tame puase malik. Mulai mangka puase harus kadaq puase. Laguq mbe ngadaq, mbe harus bayah beras sekilo. Sekeq puase sekilo mbe wajib ngadaq. Lemaq sampai 2 taun liwat puase lemaq malik. Ndeqman kadaq puase selain 2 taun wah due puase ndeqman kadaq. Berarti sekeq puase 2 kilo, 2 mud. Meno doang selanjut. Nggih, belipet gande. Leman mangkin, leman tengah, kadaq puase. Lamun araq ndeqman tekadaq. Nah, nah. Fakir miskin. Fakir miskin. Bede pidyah niki bekeq zakat. Lamun zakat fitrah kan bisa ke panitia, amil kan, yang membagi-bagikan. Tapi kalau mud niki jaq fakir miskin, nah itu. Fakir miskin. Nah itu. Bau jok anak. Harus dengan lain. Orang yang tidak wajib dinafkahi. Ya lain te bebeng. Nggih. Misal araq dengan ndeq tao puase endah karena sakit, bau bayah mud fidyah, fidyah semut sekilo lah saq aran semut niki. Sekeq puase, sekeq mud sekilo. Kurang lebih wah anu, wah lebih wah sekilo. Ndeq semuraq itung, kurang sekediq. Laguq ie wah sekilo. Lamun ndaraq harepan sehat malik, bau ndeq puase. Ie jari puase neno. Sekeq puase. Lamun wah mate, iya, lamun wah mate, nah tetep tebayahan. Pire puase laeq, ndeq wah gaweq, sekeq puase 1 kilo beras. Nah, lamun sembahyang, sekeq sembahyang sekilo endah. No, berarti itu kurang sebenar, laguq ie adeq lebih, daraq lebih. Nggih. Nah, ndeq 2 bulan ie sembahyang, ya, lueq jari. Walaupun sebenar ada pendapat ulama tidak diganti atau bisa dikadakkan, tapi lebih hati-hati, lebih baik dikadakkan, apa? Dipidyahkan. Araq ada pidyahan daripada tekadaan. Karena ada sebagian ulama tidak membolehkan, tidak menganggap kurang bagus disolatkan, digantikan solatnya, mendingan bagi fidyah. Karena di samping mengirimkan pahala sedekah untuk yang sudah mati itu, sudah meninggal dunia, meninggal dunia. Nah, niki. Oke. Jadi ndeq ada puasa. Nah, di bulan Syaban niki juga terkenal dengan nama bulan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu turun ayat. Itu turun ayat lah, perintah tiang pelungguh baca selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Syaban. Mbe ayat saq perintah tiang pelungguh baca selawat? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat niki turun leq bulan Syaban. Napi artin? Innallaha wa malaikatahu, sungguhnya Allah dan para malaikat, yusalluna 'alan nabi, baca selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang beriman, ucapkanlah selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam ayat niki terjelasan bahwa Allah Subhanahu wa taala baca selawat juk Nabi. Dia sekali nah baca selawat. Yusallun itu artinya terus-menerus. Wa malaikatahu, malaikat milu baca selawat endah. Dimin Allah baca selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus malaikat milu baca selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimin Allah bikin malaikat baca selawat, ya pun tenaq tiang pelungguh baca selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Lamun teperintah sembahyang siq Allah, ndeq sembahyang Allah. Ya. Ndeq sembahyang. Lamun teperintah puasa siq Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, ndeq puasa Allah aja. Ndeq bekelo, ndeq ngenem soalnya dah. Lamun teperintah haji, ndeq haji Allah. Ibadah-ibadah selain teperintah siq Allah Subhanahu wa taala, laguq Allah aja ndeq gawe karena dia adalah Tuhan. Laguq giliran baca selawat, perintah baca selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala yang mengerjakannya terlebih dahulu. Perintah itu. Allah Subhanahu wa taala ia gawe yang paling julun perintah selawat. Mun tenaq malaikat. Ya, mun tenaq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikut membaca selawat. Ya. Bu dimin pelungguh baca selawat juk Nabi. Termasuk bacaan selawat niki kerasan penulang, pelungguh lueq pahala. Doa dari Nabi ada selamat bahagia, tanpa didoakan pun Nabi sudah bahagia. Sudah selamat. Nggih. Laguq pahala niki tulak ojok tiang pelungguh endah. Beleq tulak pahala. Nggih. Ini Nabi, kita mendoakan Nabi dalam selawat itu, mudah-mudahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperoleh syafaat, apa, memperoleh kebahagiaan, keselamatan, kesejahteraan, derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, arti niki kurang lebih selawat niki. Tapi bukan berarti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak selamat, tidak bahagia. Pahala kembali kepada pelungguh, ya cara ingat Nabi. Nggih. Endah penting selawat niki, doa Nabi kemben adit saq ndeq paran Nabi niki jari Tuhan, jari Neneq. Maraq Nabi Isa saq teparan jari Tuhan isiq umat. Nggih, hingga lamun kena, "Ya Allah, bahagiakanlah, sejahterakanlah, tinggikanlah derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Artinya dalam selawat itu, kita menyadari bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bukan Tuhan. Bukan Allah. Ya, walaupun beliau sudah selamat tanpa kita doakan, sudah bahagia tanpa kita doakan. Laguq iya cara inget ojok jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kembali ke pahalanya kepada kita. Ya. Kanggo. Terus selawat kanggo waktu nambah, perut nuwung, dari dalam jeding bae. Ndak boleh di dalam jeding membaca kalimat-kalimat suci. Ya. Waktu nambah solah, waktu nuwung baca selawat solah. Dan ibadah selawat niki selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti diterima katanya. Satu-satu ibadah yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'maluna bainal qabuli wa raddiha, manik ulama. Selapuq amal perbuatan tiang pelungguh niki dua kemungkinan. Ini diterima, ini ndeq. Sembahyang saq siq gawe, ini diterima, ini ndeq. Puase saq siq gawe, ini diterima, ini ndeq. Haji saq siq gawe, ini diterima, ini ndeq. Selapuq ibadah niki kedua kemungkinan terima, ini ndeq. Illa salat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqabuluha hatman bighairi taraddudi. Kecuali ibadah yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah ibadah membaca salawat jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diterima itu secara pasti, pasti diterima. Nggih, timaq bejora-jora, timaq te lalu tekedek-kedek baca selawat, terima doang. Maka perbanyaklah membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dia adalah satu-satunya ibadah yang pasti diterima. Nggih. Lamun saq pasti-pasti no perlu pelueq. Saq pasti-pasti terima no jaq. Walaupun saq lain pelueq endah. Sedekah pelueq, ibadah sunah, sembahyang sunah pelueq. Laguq justru seharus pejuluq no endah adalah pegawean ibadah saq pasti diterima. Nah, itu baca salawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bau main timaq ndeq wudu. Timaq ndeq wudu. Dan ini berdoa jok Nabi, berdoa dengan beriman, dengan Islam doang, itu lintulaq. Benar. Kita sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man istaghfaral mu'min wal mu'minat." Sai-sai baca istighfar, mendoakan orang beriman, orang Islam ampunan. Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat, berdoa, "Ya Allah, ampunilah selapuq dengan Islam, selapuq dengan beriman, ampunilah ya Allah," ini berdoa. Kataballahu lahu bi kulli mu'minin mu'minatin hasanah. Maka Allah akan memberikan dia kebaikan satu pahala dari setiap orang-orang beriman itu. Oh, pire kelueq dengan beriman Islam di dunia seni. Lain sama mati, apalagi wal muslimin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat, saq idup maupun saq mati. Nah, pire dengan Islam saq idup saq mati, ie lemaq mauq pahale. Kebaikan-kebaikan. Lapuq dengan beriman Islam. Ni siq doan ite lain tu, tulak pahale nendah. Ya, pun ibadah niki makin tebagi, makin lueq. Hingge lamun bedoe, saq pertame ndaq lupaq alhamdulillah, memuji Allah Subhanahu wa Taala. Lamun bedoe, apapun ite bedoe, alhamdulillah rabbil alamin, enggaq jage apal. Yang kedua, care bedoe no, adi saq muraq tekabulan bace selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ayo nin. Ibu dengan bedoe ye doang awal, enggaq? Nah, saq ketelu ndaq lupaq doean dengan beriman, dengan Islam, mukminin mukminat, idup maupun mati. Termasuk saq telu niki ye kuncine adi jelap tekabulan doe siq Allah Subhanahu wa Taala. Ye kuncine. Ndaq cecel-cecel. Ndaq kene ndeq kene mukminin mukminat, soalne araq te madu mate wiq bereh mauq pahale ni. Bareh madu mauq, bareh doe ampun, doe engkuni. Ndaq kene meno doean bae. Ndeq, doean bae. Pokok tao doe dengan saq meriq jok ite jaq hebat. Doe dengan saq ndeq demen jok ite hebat. Maraq Nabi tu. Itu mun hebat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan saq meriq ndeqman kafir Quraisy. Doe, solah doang pegawean Nabi jok dengan saq meriq. Sehingge ye sebab seno ye tame Islam dengan kafir Quraisy. Nggih. Ya, Nabi kan sampun ceritaan. Nabi laeq leq Madinah. Girang lalo jok peken. Leq peken eno, gaweq Nabi, lalo beng bekelor dengan Yahudi. Toaq dengan Yahudi. Ndeqne Islam. Dengan Yahudi, toaq. Inaq-inaq wah toaq. Bongkok, susah lampaq. Ape gaweq ento peken dengan Yahudi saq toaq eno? Ngendeng gaweq. Pengemis Yahudi. Miskin. Ye lalo girang lalo pete siq Nabi, lalo beng bekelor. Ye lalo girang beng bekelor, toaq. Nah. Ngoneq-ngoneq ninggal Nabi. Ninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, beketuan Sayyidina Abu Bakar jok Siti Aisyah, sebinian Nabi, bije endah. Aisyah, kire-kire araq pegawean Nabi saq ndeqman gaweq. Aran jaq hebat temen sahabat niki. Mbe saq pegawean Nabi niki berusahe gaweq lapuq. Araq pelungguh saq menuntan. Goyo. Saq lime waktu doang masih berekaq. Mele tekurangi malik. Baru. Mbe ndeq sembahyang subuh. Ya Allah, repot sembahyang ini putih dem. Wajib masih berekaq. Apalagi nih saya gaweq sunah-sunah Nabi selengkap. Sampai jari sahabat turut Nabi, araq batur, sahabat lain, sahabat Nabi. Sampai Nabi no liwat leq sopoq ulun kayuq. Ulun kayuq niki araq pelingkak, ie malang menu. Nabi kan tinggang, nie dendeq sahabat sen. Nabi demi liwat leq ulun kayuq saq mentang, nunduk kan. Nah, sahabat saq dendeq ne, milu nunduk, padahal lamun ndeq nunduk, ndeqne kedepok. Si dendeq. Ndeqne kedepok sahabat seno, ndeqne ndeq nunduk. Laguq gara-gara Nabi nunduk, milu nunduk endah nie. Itulah saking semangatnya sahabat-sahabat Nabi itu dalam mengikuti cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saq sunnah, saq ndeq muni tejulu baur ndeq turut, turut ne. Nah. Oh iya, jaq tentang tiang pelungguh. Nggih, ndeq teman tao tiang pelungguh, ya nggih. Embe buken meno. Ya Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum, bekas sembahyang Jumat, kerap sejadah. Montor. Apalagi lain malu turut Nabi serajin sembahyang sunah. Nggih. Empat rakaat sebelum asar sembahyang sunah. Nah, due rakaat doang, kelelah idap tuh ni. Ah, kese due rakaat terus sembahyang sunah, ya Allah. Kan? Empat rakaat setelah isya. Due rakaat sebelum subuh. Wah, tegawe nantun deh. Termasuk due rakaat sebelum subuh niki lebih baik daripada dunia dan seisinya. Due rakaat sebelum subuh itu. Nah, maka tiang, setelah tiang teliti kitab-kitab Quran hadis, ya. Lamun tekire-kire tiang pelungguh abot laloq ya sembahyang sunat sebelum sembahyang wajib atau setelah sembahyang wajib, paling kurang ndaq tinggalan sembahyang sunat sebelum subuh due rakaat. Paling kurang. Adeq ndeqman rajin laloq ya sembahyang sunat rawatib sebelum zohor, setelah zohor, sebelum asar, setelah maghrib, setelah isya. Mane-mane ndaq tepilin saran sembahyang sunah rawatib sebelum subuh. Hebat pahalanya itu. Nggih? Dalam kitab niki disebut Taqdiratus Sadidah. Piran waktu ente sembahyang sebelum subuh, nah, sebelum sembahyang wajib, begitu setelahnya. Soal beda waktu niki. Piran tao te, mbe waktu ne sembahyang sunah rawatib sebelum sembahyang wajib, mbe waktu sembahyang rawatib setelah salat wajib. Lamun sembahyang sunah rawatib sebelum sembahyang wajib, waktu no leman araq waktu sampai akhir waktu. Jadi timaq tuah sembahyang wajib masih tebau gawe saq sebelumnya. Masih tebau gawe itu. Masih tebau gawe. Sampai lebih waktu ni waktu. Saq sebelum sembahyang wajib niki, sembahyang sunah sebelum wajib, bau tegawe sampai lebih waktu walaupun tuah sembahyang wajib. Laguq lamun sembahyang sunah setelah sembahyang waktu, waktunya adalah setelah salat wajib leman tame waktu sampai akhir waktu. Nah, niki. Jadi andin sewaktu-waktu pelungguh dait te wah kamat di masjid. Ndeq temauq sembahyang sunah sebelum subuh. Bau tegawe setelah sembahyang subuh. Tapi qada nanti gitu. Ya. Atau ndeq temauq sembahyang sunah sebelum zohor, bau tegawe setelah sembahyang zohor. Tetep niatne adalah qabliyatan. Ndeq mauq pahale. Andin pelungguh rajin lalo sembahyang misal, ya. Bukan jarang dengan saq meridu maq meno. Meriduq. Separo cemoh pelungguh. Kari pire imam tiruan. Angkaq serakaat. Arun tengkah ni. Le, baru meno angen bater. Nah, niki cara sahabat niki lemaq cetek pengen cara Nabi. Sin turut bahkan Sayyidina Abu Bakar di meninggal dunia Nabi beketuan jok Siti Aisyah. Kira-kira araq pegawean Nabi saq ndeq wah ndeq keman gawe Aisyah. Beretok ke. Sayyidina Abu Bakar ndeq mele ndeq gawe selapuq sawah gawe Nabi depan sunnah wajib. Wara ndeq teman gawe bapak apa pegawean Nabi saq ndeq keman gawe. Oh, Nabi lah nyangken saq masih hidup, masih hayat. Girang lalo juk peken. Lalo gembe juk peken. Lalo beng dengan Yahudi pete toah-toah. Dengan Yahudi nu ye doang girang lalo pewok si Nabi juk peken. Ye ndeq deman gawe side bapak. Hawa meno jaq siapang makanan. Eke jauh dengan Yahudi lo peken no maraq care Nabi. Mun lalo jauh si Sayyidina Abu Bakar makanan. Umpite dengan Yahudi no lo peken dait dengan toah. Eke ngende dengan Yahudi toah. One sin beng keluar si Nabi nyangken semasa hidup lah. Mun suapan si Sayyidina Abu Bakar. Ndeq. Laguq laeq papuq toaq seno nyangke suapan si Nabi. Enggaq nunin mesen leq Nabi. Padahal Nabi kan, padahal Nabi Muhammad ya, pewon. Enggaq ndaq ngunin kene Nabi lah nyangke semasa hidup Nabi. Nyangke kiran sewok ndaq bae rapat-rapat leq Muhammad seno ni. Padahal Nabi ya pewon. Ndaq bae rapat leq Muhammad seno. Ndaq dengah-dengah unin pidato ceramah. Ndaq rapat-rapat, ndaq dengah unin baca Quran. Tukang seher no, ndaq mele sade eh. Padahal Nabi ye pewon, ande pelungguh pewon dengah dolangan buin ndaq bae rapat leq Inaq Icok seno. Anu itu seher no, jogang anu ndaq bae rapat. Kira-kira mele meq pewon si pelungguh. Siku aran. Apa tu orang bahasa? Ngerondah pe pelungguh ya kan. Nabi ya tiwan dikena meno si tukang ngemis seno dengan Yahudi seno ndaq bae rapat dengan Muhammad seno. Tukang seher dengan jogang ndaq sadu. Macam muni celaq Nabi padahal Nabi ya. Itu. Nah, aku tahu doang si Nabi sampai ninggal Nabi. Ya Bu Sayyidina Abu Bakar lo ganti lalu nobo. Diminta Sayyidina Abu Bakar. Sai kamu nih? Ini kena Sayyidina Abu Bakar. Kan buta ni. Oh, aku nih salah. Girang tuwuq melaen no. Tuwuq malik nani. Oh, ndeq iye saq tuwuq kelaen no ni. Ah, kan ndeq iye ite saq laen no ni. Ndeq iye. Mun saq laen no jaq solah tan pewok. Side sing meseludukang kado. Kasar tan mewok side jaq. Laq saq laen no jaq. Ade yang lembut tan pewok. Side jaq kasaran pemewok. Ndeq iye saq laen. Mun saq laen no endah awanen lamun no kateging-tegingan sin perembuk ke julu ye bun pewok. Den di terang tulang homak sin tamaan doang. Belum, bahasa belum. Ndeq iye saq laen no. Nah, iye pun tebaraq Sayyidina Abu Bakar. Oh, aku ni sahabat. Di saq laeq pewok deno. Meninggal, saq pewok laen no. Nah. Sai pewok melaen, sai pewok melaen no jari ne. Iye, saq pewok melaen no Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye pewok melaen. Iye pun langsung tame Islam dengan Yahudi. Inaq setoan. Tame Islam langsung. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung tame Islam gara-gara akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi itu mampu berbuat baik pada orang yang berbuat jahat. Itu derajat tertinggi itu. Dan tidak semua manusia bisa melaksanakan. Mun uah dengan taun berbuat jahat, mun uah dengan taun berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat padanya, ya dengan sano ye mauq surga dunia. Isit ndeq mauq surga dunia pelungguh ni aten te ni keruan tadah. Bater bedoe montor peneng. Batur nyari makon. Itu sakit sedot. Dengan ni sakit sedot. Ni. Batur mauq ni mah, ni jadi susah. Apa? Itu yang membuat tiang pelungguh tidak bahagia. Tidak dapat bahagia dunia ini. Ya, karena kita tidak pandai mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tican pelungguh niki. Deh, nah niki, lamun dengan tao telangan iri hati, dengki dalem ate, dendam dalem ate, tao telangan, wangkah naraq saq menu-menu, maraq Nabi, apalagi bisa berbuat baik pada orang yang berbuat jahat pada kita. Nah, iye aran dengan wah mauq surge dunie. Karena sudah hilang penyakit hati dari dirinya itu, ya. Kanggo demi dengan kafir. Bau justru bagus. Dengan Hindu mangkin aja bederek Bali misal dusuit. Ngiran ndeq beras 10 beng. Mauq pahale itu ndeq masalah. Mauq pahale. Kan sampun dia cerita, kedit beng mangan mauq pahale. Godek bait karin atau tampah mauq pahale. Meong julun balen. Meong-eong mele otak empaq, beng mauq pahale sedekah. Apalagi kepada manusia. Orang-orang luar Islam misalnya. Nggih. Nah, itu. Mauq pahale. Laguq araq dalam kitab no, menarik dalam kitab Safinatun Najah sebut. Hewan yang terhormat, hayawan al-muhtaram. Hewan yang dihormati salah satunya adalah anjing, acong. Anjing yang terhormat. Mbe anjing terhormat? Anjing yang tidak galak. Anjing ndeqn galak, manuk, patuh, ndeqn nyedaq. Nah, itu tunah eno. Ndaq penyerakaq dengan, kanggo. Deh. Nah, nimin jelasan anjing yang tidak terhormat, anjing yang terhormat, hewan yang terhormat dalam kitab Safinah. Araq hewan saq ndeqn terhormat. Bawaan siq acong derajat, mohon maaf. Deka pesindir siq sai niki lamun tersinggung, mohon maaf nggih. Lamun anjing yang tidak galak, tidak merusak, itu hayawanul muhtaram, hewan yang terhormat. Araq bawaan siq acong saq terhormat baru sai dengan saq ndeqn mele sembahyang sama sekali. Sebut dalam kitab ndeqn ninti aneh. Ndeqn mele sembahyang sama sekali, suruh sembahyang ndeqn mele tanpa alasan yang benar. Itu hayawanun ghairul muhtaram dalam kitab. Hewan yang tidak terhormat, yaitu mana orang yang tidak mau sholat lima waktu. Mohon maaf, singgung ni. Laguq dalam kitab sebut keras kitab. Saru dan kena meno dalam kitab. Hewan terhormat adalah ni siq kitab Safinah. Be, termasuk salah satunya anjing saq ndeqn galak. Hayawan saq ndeqn terhormat be, dengan saq ndeqn mele sembahyang. Coba. Nah, ya ni kitab Safinah. Ya Allah, lembut tapi keras. Safinah tipis tapi itu penjelasan. Ya Allah. Satu-satunya kitab dok dait sane leq kitab Safinah. Kitab saq lain. Leq. Nah. Halus tapi keras. Wayen, wayen, nama kitab penjelasan. Alil lalu musafir. Oh, tengah padang pasir. Air sebotol. Acong yang muhtaram itu tidak galak mau minum. Ni saq ndeq mele sembahyang ni mele nginem. Wah, iye araq pejulu acong ni kah. Saking kerasnya itu ulama itu, orang yang nggak mau sholat itu. Nah, itu. Maka bahaya sekali. Ndeq no kena batur acong ni anjing kan. Tapi itu saking nggak bolehnya orang nggak sholat itu tanpa alasan yang benar. Yang beleq saran dose dengan ndeq sembahyang. Hingge itong ceramah tiang leq Isra. Uji tiang pelungguh isiq ibadah saq ringan. Mugirang keremehan. Uji siq Allah ni. Kembeq ndeq raje ibadah no haji, puase, be raje saq pertame kali tehisab kan. Justru sembahyang saq remeh ruen, ie paling julun periksa lemaq jelo kiamat dan menjadi penentu selamat tidaknya orang. Kenapa enggak haji jadi penentu penyelamat? Kenapa enggak puasa? Kenapa enggak zakat? Puasa jadi penentu selamat tidak, apa? Sembahyang jadi penentu selamat ndaqnya orang nanti pada hari. Iya pertama kali nanti periksa. Sehingga kesimpulannya, tujin tiang pelungguh, tican ibadah ringan, laguq beleq faedah, beleq pahala, menjadi penentu selamat tidaknya orang nanti pada hari kiamat. Biasa saq mesang-mesang no girang remehan siq manusia. Nggih. Iya pun satu-satunya ibadah saq tekena berat dalam Al-Quran itu ndeq puasa. Allah alam selain mungkin tekena berat. Laguq kembeq sembahyang dalam Al-Quran kena berat. Wa innaha lakabiratun illa alal khasyin. Badaq mbae manik Allah membahasakan tiang pelungguh. Sembahyang tiang di maring ruan berat. Badaq mbae manik Allah. Berat ya, kecuali dengan saq khusyuk, dengan saq takut juk aku ya ndeq berat. Laguq inget cuma sembahyang remeh-remeh ruan laguq berat. Berat nah. Deh. Nah, itu hati-hati. Sampai sebut dalam kitab, dengan ndeq sembahyang dengan sengaja tanpa alasan yang benar. Dia beri alasan. Nah, itu lebih besar dosanya dari mencuri, merampok, berzina dan lain sebagainya. Nah, itu. Ada duit kan si pelungguh beleq dosa dengan ndeq sembahyang. Iya pun leman awal Nabi nu dalam hadis nemun umur 7 tahun anak ngerak aja sembahyang. Mun umur 10 dia mele sembahyang, empuk ke. Sampai menu Nabi. Oke? Saking beratnya orang nggak sholat itu. Nah, kalau udah terjadi tentu ndak nak pelungguh, oh, ni ndeq sembahyang, hina leman binatang dan sebagainya, ndak nak kena menu dengan, kan? Nah, suruh tobat. At-taibu minaz zambi kaman la zamba lahu. Dengan saq tobat leman dosa, semakin dengan terdosa. Sahabat doang laeq ndeq sembahyang, sembah berhala. Nggih? Wah, mati anak ni dah laeq. Tama Islam, deh, hapus dosa sebeliwah. Asal dia mau tobat. Dengan saq meriq si neneq nu adalah dengan saq lueq dosa, sombong dia milih tobat. Laguq panjak neneq saq milih tobat, dak iya saq tekangen lalo siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penting jerih. Angkaq lamun araq dengan ndeqman tobat, doean adeq saq solah. Araq bije jari ndeqman milih sembahyang, doean bae. Ndeqman petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak langsung kamu jaq neraka, ndak. Selamat masih hidup, jaq masih araq kesempatan, ya, tobat. Ndeq bau hukum dengan masih hidup. Oh, ni jaq meni neraka doang deh. Deh, al mar'u yata'allaqu bi khawatimi. Orang itu nasibnya di akhirat tu bergantung akhir umurnya bagaimana. Berembe ruen akhir umur, iya nasib leman di akhirat. Timaq laeq seumur-umur, umur 90 tahun, sampai 80 tahun, 85 tahun kamu sholat, tapi 5 tahunnya itu dia taubat. 5 tahun ini yang dihitung oleh malaikat. Sisanya terhapus. Nah, itu. Al mar'u yata'allaqu bi khawatim. Nasib orang di akhirat itu tergantung akhir umurnya gimana. Nah, itu. Ibu nunas doang kan. Adeq saq mauq husnul khatimah. Nah, itu. Lamun kelolosan jaq, ndeq ne bedosa. Ndeq bedosa. Misal, edem ni bian. Kelolosan, jam 7 meleng. Ndeq nuah meleng nyangke searah subuh. Ndeq bedosa. Kecuali lamun begadang sampai jam 3. Mun begadang sampai jam 3, bu yakin mun ndeq tedem nani yang kelolosan subuh, ndeq ganggu haram begadang. Ndeq. Ande pun tiang pelungguh misal, ndaraq alasan, ndeq sembahyang misal. Misal kadang-kadang deh. Lamun dengan misal, wah araq zohor pun tedem. Wah araq tame zohor pun tedem. Kelolosan asar, dosa tetep. Laguq ndeq timindah bedosa, bu te, oh, dosa lalo kan deh. Ingat Allah itu Maha Pengampun. Tinggal taubat saja. Kandak taubat, insya Allah udah bagus. Itu. Maka tiang nan meni-meni kan ada doa dosa. Laguq ingat Allah Maha Pengampun, udah. Allah itu suka pada hamba Allah yang hambanya yang bertaubat, mengucapkan istighfar. Sing solah angen kita, solah angen, nggih. Tiang ida ini tegawe dosa, laguq ingat Allah Maha Pengampun, solah angen. Ndak gara-gara dosa sida terpuruk terus doang. Justru sida meriq si neneq dosa terus, gawe dosa sedih lalo bedosa ndeq mele taubat. Justru tekangen lalo siq Allah mun bedosa bertobat. Nggih. Nah, itu. Dari Selesai. Oh, sembahyang sunat. Bisa tidak niat kada karena waktunya sampai habis waktu subuh. Tapi lebih afdol kata ulama nanti waktu duha dikada supaya sekalian sembahyang duha. Nah, ya, kalau udah lewat, ya, nanti waktu duha dikada nggak apa-apa. Salat sunnah udah boleh dikada. Nggih. Bisa dikada juga. Kada. Ya, deh. Aku ndaq kelembang bilang jelo, no, Pak. Lamun kelembang bilang jelo, ya sengaja. Laguq tiang mau di remeh beli dosa. Allah Maha Pengampun. Ini harapan dari manusia. Memang baru tiang kan jelasan masalah hewan dengan dia sembahyang. Memang berat. Aku berembe-rembe ke berat dosa manusia masih beratan ampunan Allah. Ande dosa manusia paling beleq maq beleq masjid ni, ampunan Allah maq beleq langit. Nah, itu. Itu ya. Tapi jangan diremehkan. Nah, itu yang nggak boleh ya. Berembe-rembe beleq dosa, ingat Allah masih beleqan ampunan. Nah, itu. Amun ndeqman ngebang subuh, bau. Batas tahajud no ngebang subuh. Ngebang subuh. Iya, batas. Ande temauq serakaat pun ngebang. Insyaallah, hitung temauq. Hitung mauq tahajud. Nah, itu. Jam-jam 3, 4. Paling bagus itu tuis 1 jam sebelum subuh, itu bagus sekali itu. Itu anu, belo pahala sejam sebelum subuh. Wallahu a'lam bishawab. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا مع أهل القدر أنثى والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلال دائما. أخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون. أرسل المنون واغفر السر أنت. ربنا يا ذا الجلال والمنن وهنا ضد الوطن وبعضا هدائما من الفتن ولي الرجال على السنن انصرنهم بالعشايا والبكر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا لكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغر أغررت كأسا صباحا ريحا حصى ليس بماء حميم على معاصي ومعاني وعلى ذريتي وباطني ظاهري يا جميل الصنع يا من كلما نهم الأمر جلا ودهما يا غياث المستغيثين ويا حكمي إذا ما حكما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظوما. واستجب منا دعانا كرما يا كريم أنت رب الكرما. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما. آل وصحب هداما لمع البرق ومزن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، لا تفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار بغير حساب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله أعلم بالصواب، والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.